Wëllkomm zréck zum 16. Part vu Splatoon. An jo, haut mengen ech ass et souwäit. Mir levelen mol eis erop, do gesitt der mol sou beim 16. Part vu Splatoon, hei kann een oplevelen. A mir mengen ech mir maachen dat mol direkt, zack. Voilà, Stuf erhöht. Natierlech kann man net souvill maachen, mir schalten déi do och mol fräi géif ech soen. An hei kënne mer och eng Kéier eropschauwen. Da gi mer e bëssen hei on fire. Wat kann een hei och nach eng Kéier eropmaachen? Ech huelen och éischter d'Insta-Bombe, mengen ech, an Zukunft wéi Klecksbomben. Mir hunn ëmmer schonn net méi genuch Suen, mee do mierkt een, wéi vill ee misst spillen, fir dat alles fräizeschalten. Do sinn och nach déi Spürbomben, déi geet d'Géigner sichen, mee dat ass och eng, ech benotzen se och am Online-Modus wéineg. Jo, dann briechen ech mäin System an hei kréie mer elo nach en Tutorial erkläert, wéi dat iwwerhaapt geet. Jo. Cool. Jo, da geet virun hei erëm am 18. Level. Et geet erëm op d'Schueberfouer mat de Sträichbürsten. Déi hate mer och schonn eng Kéier, esou en Zungebrecher. D'Fouer ass scho längst eriwwer a mir ginn op elo emol op d'Fouer. Richteg Timing hei. Kucke mer mol, wat eis op d'Duer kënnt. Voilà, hei ass d'Fouer Entrée, just bësse méi kleng a spuersam warscheinlech. Da gi mer hei eng Kéier eis drop stellen op déi Sträichbürsten. Uiuiui, soe si, do hunn si richteg Spaass drun, mir nozekucken, wann ech do ronderëm. Voilà, an ech géif soen, mir halen hei eis net ze laang mat där Sträichbürste op. Mir wëlle jo e bësse virukommen. Mir hunn eis elo eropgelevelt, mir wëlle weisen, kuck, elo geet alles besser. Ech géif soen, mir maachen hei direkt virun. Ech kucken hei, mir hunn näischt verpasst. Ah, d'Schriftroll, ech weess och elo, wou se ass. Dat ass e bësse méi kriddeleg gewiescht, fir dat emol emol erauszefannen deemools. Hei sprange mer och emol eriwwer. An hei, ja, ech passen op. Oh, Fouer-Thema kann och eng Kéier hei era, Wat haalt Dir vun der ganzer Fouer nach? Ass et wierklech dat, wat et deemools war? Ech fir mäin Deel war nach ni e richtege Fouergänger, mee ech hunn och wierklech d'Flemm krut. Et ass ëmmer dat selwecht iergendwéi. Et sinn natierlech Leit, déi et hypen, mee e grousse Problem ass och d'Präisser, gell? Holy shit. Do wëll ech mol léiwer näischt dozou soen. Sou, ech kucken, mir kommen do. Iergendswéi nach erop, mengen ech, jo. Därmels offen. Dat ass ëmmer e Problemchen. Mir gi mol eng Kéier hei erop kucken. Voilà, weg mat dir. Ass egal, mir iwwerleeën. Wéi komme mer do erop? Komme mer do net? Aha, do komme mer erop. Ja, mam Maps AG ass gutt, wann sech heiansdo ëmdréint, hä? An dann ass gutt, wann hei mol waart, bis déi nächst Streichbürste erëmkënnt. Eng ganz fein Streichbürste. So, mir probéieren hei Zäit ze spueren. Ja, packe mer. Ja, packe mer och. An de Jump sprangen mer och. Äh, gutt, ja. Top. Dat do hat mer jo schon. Äh, Gott, wou, wou kënns du hei erop? GGs, wierklech den Moment vun de Momenter dat do gewiescht. Zerspréngt zréck bäi de Spawn. Äh. Zerspréngt hei an den Doud. GGs. Steven, I guess. Wat hu mer do erëm gefëmmt? Ech weess et net. Mir mussen iergendwéi doriwwer kommen. Da gi mer déi do nach sichen. Mir ginn hie killen. Mir kille si zwee gläichzäiteg, mengen ech. Mir killen se gläichzäiteg, hunn ech gesot. Mir setzen eis hei erop. Oder geet dat do iwwerhaapt bis dohin? Ech probéieren et mol. Vläit geet et. Ah, du nervs mech elo net. Ah, mat bësse Gléck kann et bis hannen duer goen. Ass vläit méi simpel gewiescht, wéi mer gemengt hunn. Ja. Gutt, ganz gutt. Do ass d'Schriftrolle an do kann een dann zrécksprangen. Ah, ja, dann ech sichen hei no engem Punkt fir eriwwer ze kommen. Ja. Dat, dee Projet hei gëtt eng Kéier nogemaach, nogespillt besser gesot, well ech sinn dach net richteg zefridden domadder. Amiibo Challenge ass e Genoss dogéint. Hei sammele mer awer elo nach déi puer Pinktercher. Kréie mer deen do? Dee kréie mer och. An da geet viru mat der Schriftroll am Gepäck. Jo. Hat gemengt ech wär besser ginn am am Story-Modus, mee et kann ee sech och ieren anscheinend. Hunn awer nach déi eng an déi aner Problemer. Wahrscheinlech och eng Kéier just gekuckt. Beim Eric hat ech deemools och gekuckt an och net méi mech domadder befaasst dee Moment. Och bëssen ze laang Pausen hei mat deem Projet gemaach fir opzehuelen. Duerfir hunn ech elo e ganze Batzen erëm op. Wat zum Däiwel hunn ech erëm do gef. Ja, kee Kommentar. What the fuck? Also komplett on Ecstasy haut oder wat? Ech weess et net. Äh, da ginn dat awer erëm just zwéi Levelen. Ech kucke wéi mer virukommen. Ja, awer een, mir hunn eng Kéier gewisen, kann ee sech eroplevelen och an deem Spill. An hei kann een och mat enger Streichbürste Tierche foueren. Dat ass sou Fouer fir Leit, déi näischt verdroen, géif ech mol soen. Ja, mir kucken eng Kéier och d'Landschaft u, mee jo, soss elo keng ze dinn iergendswou. Ausser elo hei erofzesprange vläit, wär net schlecht. Sou, da maache mer dat ganz geschmeideg dann. Mir hu jo alles. Mir kucken eng Kéier d'Landschaft un, do ass eng schéin Achterbunn. Wéi grouss wier déi gesamt Gefor hei am Ländchen? Sou, an hei schwamme Reeër, an dës Kéier keen Ecstasy gefëmmt anscheinend. Äh, op der Fouer kann och heiansdo Saachen do schnüffelen anscheinend. Kënne mer hien do killen? Ah, mir brauchen, mir hätten müssen killen, wir brauchen den Schlüssel do. Kann ich hei lo eriwwer stolzéieren wéi eng Diva? Jop, ech kann et. A wou? Ah, do hannen ass se, jo. Hu mer mol dat hikrut. Good job. War, war elo annoncéiert ginn, ech bis Schluss, ech wosst dat och schonn net méi. Al zack, mir hunn et. An da geet virun. Hei gëtt de klenge Fight, mengen ech. Jo, gleich zwei Octolinge. Ech mengen, elo si Leit schonn am gaangen ze wetten, wéi oft stierft en. Wou si se dann? Wou sinn d'Kollegen? Wat war dat do? Nobody knows. Da kënnt nach een. Wou ass en dann? Ech waarden op en, bis se schaarf op en. Déi sollt een och emmer spillen. Wou zum Däiwel ass se hin? Do. Tschüss. An do mat de Schlëssel. Merci. Schlëssel sichen dann och op der Fouer. Jo, wann den Auto verluer huet, an den Auto Schlëssel verluer huet, kann op der Fouer ganz, ganz domm ginn, géif ech mol behaapten, ne? Mir ginn hei nach Loftballon sichen. Ob dat do gewiescht wär, och just nach Pimpelcher gewiescht. An hei maache mer mol vläit op, ne? Wär net domm. Da komme mer hei erop. An do ass den Haaptpräis da vun der Fouer, e klengen Elektrowältchen. An zack, mir hunn et gepackt, de Joermaart, der Jahrmarkt, die Schobermesse ist wieder zu Ende hei am Engpaart. Jo, dat war dann 18. Levelchen, an ech géif soen, mir kucken eis u wat mer eng Schriftroll mer op der Fouer gewonnen hunn. Deeglech Schlussverkeef, Bullibasar. Bescht Moud zum beschte Präis. Dat heescht souguer hunn se elo passend zur Fouer och nach de Fouerméindeg wou Braderie an der Stad ass, hu mer dann och hei eng Kéier agebaut. Jo, hu mer dat Thema och eng Kéier duerch. Galt als, do mierkt ee wéi reell Splatoon am Fong ass. Sou, 19. Level, duerchdréiend Plattformen, ech ahne Schlëmmes, mir ginn eis dat direkt ukucken. Oh Gott, oh Gott, ich ahne Schlimmes. Jo, oh, hier nochmal eng Kéier Moie soen. Tschüss. Gi mer hei virun. Ech kucken eng Kéier, ob näischt do verpasst hunn, well hei ass och erëm eng, eng Map. Ech weess net, wou déi Schriftrolle soll sinn elo am éischte Moment. Kucken eng Kéier hei alles. Hoffe mol einfach, mir spillen. Mussen se net eng zweet Kéier spillen. Voilà, mir maachen dat dann e bësse méi professionell. Mir ginn eis emol eng Schutzwest erëm undinn. Dann kënne mer jo normalerweis net méi ofkrazen. Ech kucken eng Kéier och hei erof. Iergendwou wäert déi erëm esou verstoppt sinn, esou dreckeg. Do hu mer och e Loftballon vergiess. Anscheinend. Dajee. Esou, déi hat mer an da geet virun, I guess. Nächsten Checkpoint dann hei erreecht. Kucken nach eng Kéier, mol schéin brav hannert mech. Et si Levelen, do weess ech einfach auswenneg wou se sinn. Dat sinn einfach Levelen, do sinn ech e bësse lost. Lost wahrscheinlech am Sënn vun zerkratzt déi ganz Zäit do fäerdeg denken, mee och lost am Sënn vun ech weess net wou déi Schriftrolle genau soll sinn. Kucken eng Kéier do, hu mer do eppes verpasst? Nee, mir sinn, mir sinn do erop komm, sou war et, jo. Do ass just Deko, hoffen ech emol, ne? Dat soll wann ech géif Deko just sinn. Mir kucken all Eck hei of, maachen dat elo erëm wierklech sou, wéi een am Fong soll maachen, wann Dir Iech gespillt. Do kann een och. Ja, kuck mal eng Kéier hei. Jo, hei brauch ee mol keng Faarf anzemëschen. Sou, toll hu mer dat gemaach. Gëtt de Cookie. Gëtt de Sloppy Joe. An ech mengen hei. Och eng Kéier därer kucken. Mhm, ich ahne Schlimmes. Dat ass jo awer net do ënnen. Nee, dat ass just Deko. Bon, mir gi virun an der Hoffnung, mir hunn se net verpasst. Checkpoint. Nees en Checkpoint, yay. Also dat ass och wierklech e Spill, ech weess net, ass et gutt wann Nintendo all puer Meter e Checkpoint mécht an s einfach net ofkraze kanns? Ganz éierlech, wann dir heiansdo gesitt wéi ech spillen, ech kucken, hu mer do näischt verpasst? Ah. Ah, do hu mer eppes verpasst. Grad, an do sinn nach Loftballonen. Ah, do haben wir schon Elektro. Also do ass guer net gutt. Wou zum Däiwel ass déi Schriftrolle dann? Ganz zurecht. Schéi wier et, ech spillen einfach esou kënnt vum hat jo schon eng kleng Schriftrolle verpennt. Ah, ech sprang mal riwwer, besser gesot muss nach riwwer sprangen. Ganz klifft sief do. Ja, soss do. Nice, merci. Merci Spill, ech muss net nach eng Kéier spillen. Ah, lo geet virun hei. Tipptopp, ganzen Drama fir näischt. So, zack, wäsch mat iech. Hei muss elo e bëssen Skill opweisen, hei eng Kéier elo clever sinn. Mir waarden of, bis dat hei sech gedréint huet. An hei muss een och e bësse elo erëm, et ass sou Gläichgewiichtübung am Real Life, géif ech mol behaapten. Sou, hei geet der erop. Muss mer just nach eropkommen an er hat mat gepackt. Tipptopp. Uppla. Dat war Chance, dat mer déi do nach fonnt hunn, well ech war wierklech high level. I don't know. Ech huet net méi a menge Memories gehat souzesoen, a menge Gedanken, well dat och Level war. War jo net sou schwéier. Mir si mengen ech net eng Kéier ofgekrazt. A mir kucken, wat mer elo hei gewonn hunn. Wuschelige gestreiften Zuhause, hä? Wuschelig. Gewährt der das große Wuschelige dem kleinen Gestreiften einen Zuhause oder steuert der kleine Gestreifte das große? Vermutlich ist es egal. Also scho iergdi e bësse spréchwuertméisseg oder Zungenbrecher. Wuscheleg, de grousse Wuschelegen dem klenge Gesträiften een Doheem oder klenge Gesträiften, hä? Ah. Do leeft d'Dëppen net bei mir grad anscheinend oder och déi déi Schriftroll do, do war bei Nintendo och flöte gewiescht. An ja, dann hu mer elo 12 Minutten a mir notzen awer d'Zäit fir den zwanzegste Levelchen. Hoffe lo, wat hunn ech elo geklickt? Zwan nee, ech wollt den zwanzegste, merci. Ja, dankeschön. Awer nach den zwanzegsten, dat ass den Octolinge Hinterland am Blauflassendepot. An ja. Da gëtt et dat och ëm eng Kéier. Dir wierkt, dir mierkt wierklech ëmmer esou virun engem Boss, dass ëmmer dat nämmlecht, hätten se wierklech vill méi eraus kënne maachen. Do trëtt mer virun Octolinge mat den Algen an déi si ganz, ganz geféierlech, jo. Schéisse se och net, ne, wa mer eis do eens sinn. Da kann ee gemütlech awer trëppelen. Oh shit, se ass geféierlech. What the fuck och. Elo gesi wéi déi Bomm do och einfach esou random hin an hier gespawnt ass, sou. So, elo, du sacks mech elo keng zweete Kéier. So, elo war mol eis do bis deng Bomm och do ewech ass. An hei kënnt den nächsten. Ech hunn se dach krut, what the fuck? Dat ass ee wierklech jo salty hei. Japaner, oder wat hu mer do? Ah, dës kënnt vun dëser Säit, okay. A wann ech hei hin ginn, kënnt deen nächste scho gesprong. So, weg mat dir, dech wëll ech net gesinn. Wann ech giff hei eng, voilà, déi brauch ech elo onbedéngt. A wann ech giff net elo scho futti ginn. Sou, weg mat dir. An den hei Depot hat mer jo och schonn eng Kéier. Ech kucke just, da wäert dës, voilà, hei ass emol nach eng Spezialwaff. Gi mer mol all Eck kucken, léiwer. Voilà, hei, ech tippe mol drop, dat se iergendwou eng Kéier verstoppt ass, eis Schriftroll. Ass och keen. Wou kënnt se elo? Se stellt sech virun eis Nues fir ze stierwen, jo. Also dat ass deelweis komesch och wéi déi, okay, hei hunn se vergiess d'Zips opzemaachen. Dat ass komesch wéi se déi programméiert hunn. Du hues verschiddener déi maachen dech direkt fäerdeg och. An anerer déi, déi, déi sprange virun duerch ech wëll stierwen. Bon, kann och sinn, datt mer vläit wierklech de richtege Punkt erwëscht haten. Ah, léisst de mech 20 Gift liewen, merci. Bon, ech huet se mengt nach krut, ouni et gesinn ze hunn. So, hei gi mer eis nach en Checkpoint sichen. Dann hoffe mer mol, datt hei d'Schriftroll vläit wier. Nee, och net. Hm. Okay, ech mengen, ech weess, wou se ass. War dat net hei sou eng Sauerei? So, stierf. Okay, mir ginn eng Kéier erop kucken an ech mengen, et war iergendwéi sou eng, eng vun deene knaschtegsten, déi se konnte maachen. So, du stierfs och. ass et hei gewiescht? Dach, do ass se, voilà. Holy shit, gell, ech weess net, wat Nintendo och do erëm gefëmmt huet. Oh, wat hu mer nach hei? Eng zweet Safety, jo, déi gesicht, voilà, gutt, datt mer se gesicht hunn. Kann een hei erofsprangen? Jo, kann een. An do ass se, jo. Duerfir hunn ech gesicht a gesicht. Dat haten se wierklech net geduecht, datt se esou eppes abaue giffen. Nee, ech wëll dohinner. Ech wëll séier an d'Zil an de Part closen. Voilà, an do ass en. Tiptop. Eng vun deene knaschteste Schriftrollen op sengem Hinterhalt-Level. Da kucke mer eis, wat déi knaschtest Schriftroll dann och soll fir Content hunn. Jo, neit Album Fresh Quiz Kids vun Squid Squad. Squid Squad Sound, ne? Freshness, Tentakel, Yolo, Swagniger, perfekte Sound fir de Revierkampf. Also jo, CDen déi een och sech géif nach wahrscheinlech kafen wann se am Real Life géif ginn. Ech kucken eng Kéier op de Programm. Mir maachen dann nächst Kéier, géif ech soen, et geet elo duer mat 16 Minutten. Level 21, dir gesitt dann nach den Endboss vun der Welt 5 an dann géif ech soen, mir maachen och direkt déi nei Welt, dat mer och eppes fräischalten a wéi et mat der Zäit ass, deemno wéi och schonn e Levelchen dovun. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucke, bis d'nächst Kéier, ciao ciao.